ena mago tunamuona Naaman akiwa na ukoma. Na kiugo kia Ngai kiraiga ari mundu munene muno watongoragia mbuto ya ita. Na neno la Mungu linasema alikuwa mwanajeshi mkuu. No he undu wa muthumburaga wa mago, lakini ile mambo na ukoma ilikuwa inamsumbua sana. Na ngigeria gwiciria ni ndionaga hihi ni ageretie maundu maingi ota mundu otorio nayo gikorwo wina murimu fulani ugeranie naguo no reme. Wakati alikuwa nawaza, alikuwa naona ni kwamba ule Naaman alikuwa amejaribu katika kila hali kama mwanadamu ili aweze kupona. Tondu turerwa ari mundu munene, kwa sababu tunaambiwa alikuwa mkuu. Koguo ni mundu wari na indo ciake. Kwa hiyo ni mtu mwenye alikuwa na mali zake. Mwathani arogocwo. Amen. No mbuto ino he kairitu gatahitwo thiini wa bururi wa Israeli. Na kulikuwa na msichana mmoja alikuwa ametekwa katika wakati walikuwa wameenda vitani, na akireherwo mutumia wake eta muiritu wa nyumba, na akaletewa mkewe akiwa kama dada wa kazi. Na hindi ria korire muthuri uyu ano aina mako mayari, na wakati alikuta ule sasa ni kama bosi yake akiwa na ule ukoma, akigania kwirira mutumia wake munabii wa Ngai thiini wa bururi wa Israeli ya Samaria. Ule dada akasema ataelezea mkewe Naaman ati kuna mahali ataweza enda kuponywa. Mwathani arogocwo. Amen. Na kiugo kia Ngai giatwira kairitu gaka niko kahuthikire, na neno la Mungu limetuelezea ati ule mwanadada ndiye aliyetumika kwiranira munabii wa Ngai Elisha, kuelezea kuhusu mtumishi wa Mungu Elisha. Na toria tuwekugano rou, na kama vile tunavyojua katika ile hadithi ni Naaman niohire thabari hamwe na mboto yake. Naaman na wanajeshi wake walichukua safari nginya bururi wa Israeli, mpaka nchi ya Israeli. Mwathani arogocwo. Amen. Magakore munabii uti Elisha, wakakute ule mnabii ambaye ni Elisha. Na hindi ya makinyire kuu makorire mapire gutanguliwa ni muthamaki, na wakati walifika mahali pale walitanguliwa na mfalme, no ni athanire Elisha etwo, lakini aliamulisha Elisha aitwe. Mwathani arogocwo. Amen. Na hindi ria etirwo ri, na wakati aliitwa, twiragwo ni kiugo kia Ngai ati ni eriwe thambe maita mugwanja Jorodani. Neno linatuambia ati aliambiwa mara 7 Yordani, na mago mau ni mathirire, na ile ukoma ikaisha, na akerwo hatakana, na akawa mpya kama mtoto. Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda kuga atiriri, nataka kusema nini? Uyu ni thina waraririire thiini wa nyumba ya Naamani. Hii ni shida ilikuwa imekawia katika ile nyumba ya Naaman. Otoria mathina tuonaga maraririire thiini wa mĩciĩ itũ kana andũ arĩa tũrigainie nao. Kama vile shida hutukumba katika familia zetu ama wenye wako karibu nasi. No mũndũ ũrĩa wahuthĩkire mũno kũnina thĩna ũyũ nĩ kairĩtu gaka. Lakini mwenye alitumika zaidi kumaliza ile shida ilikuwa ule msichana. Tondũ nĩkamenyire Ngai irio ithuĩ twĩtĩkĩtie Israeli nĩahotaga na nĩekaga. Ni kwa sababu alielewa vizuri Mungu ambaye tumemwamini katika Israeli anaweza. Na mũndũ ũyũ ndabatiĩ gũikara na mago maya nĩ tondũ angĩthiĩ bũrũri ũcio no acemanie na Elisha na no ahone mago maya. Na akasema hawezi kaa vile, ni kwa sababu akienda Israeli akutana na ule nabii Elisha anaweza ponywa. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo gĩaku nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Neno letu ni hivi siku ya leo. Tondũ rũgano rũu nĩ tũrũĩ. Ni kwa sababu ile hadithi twaielewa. Mwathani arogocwo. Amen. We nĩ waragĩrĩria Ngai waku kũrĩa wathiĩ. Wewe uenda utambulisha Mungu wako mahali ambapo unaenda. Thĩinĩ wa family ĩyo yanyu rĩ, katika familia yenu no kũgĩe gathĩna, kunaweza kuwa shida, gũkorwo kwĩna andũ matetĩkĩtie Ngai, kuwe kuna wenye hawajamwamini huyu Mungu, no merire Ngai waku nĩahotaga, na uwaelezee ati Mungu wako yuwaweza. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩũkoragwo na ũcamba atĩ Ngai waku no ahote, una ile ujasiri ati Mungu wako anaweza. ta ũrĩa mũirĩtu ũyũ eyoneire na maitho make ciama ikĩringĩka thĩinĩ wa bũrũri wao na akiuga nĩekwĩranĩra Ngai wao, kama jinsi yule msichana aliona ile miujiza ikitendeka katika huko kwao Israeli, na akasema ataelezea kuhusu bosi yake enda aponywe. harĩa ũkinyanĩtie na Ngai waku rĩ, mahali umefikishana na Mungu wako, mũndũ ũngĩhatũra thĩna-inĩ na kũmwĩrĩra Ngai ũyũ, kuna mtu mwenye unaweza mtoa kwenye shida kwa kumuelezea huyu Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Twathiĩ hau verse 15. Tukielekea hapo katika ile verse 15. Nĩtũrona atĩ Naamani nĩmahoyaga mĩhianano. Ati tunaona ati Naamani walikuwa wanaomba miungu thĩinĩ wa bũrũri wao, katika ile nchi yao. No hĩndĩ ĩrĩa ahonirio mago, lakini wakati aliponywa ukoma, agĩconfess na kanua gake, akakiri kwa mdomo wake,
akiuga atiriri akasema, titherũ rĩu ndĩkũmenya atĩ ni kweli nimejua ya kwamba gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe hakuna Mungu mwingine hapa duniani kote tiga o gũkũ Isiraeli, bali ni hapa Israeli. Mwathani arogocwo. Amen. No process ĩyo yothe mũndũ ũrĩa wahũthĩkire nĩ kairĩtu gaka karĩ maid. Lakini katika ile njia zote mwenye alitumika ni huyu mwanadada wa kazi. Ona Naamani ene nonene wake ũgwarĩ nonene wake agĩconfess Ngai. Hata katika ile hali ya ukuu wa Naamani akamkiri Mungu. Na nĩndĩronaga no mateithĩkire hamwe na nyũmba yake. Na aliona walisaidika pamoja na nyumba yake. Nĩ tondũ andũ arĩa mamumagarĩtie nĩguo agethambe mako macio rĩ. Kwa sababu watu wenye walikuwa walimeenda pamoja na yeye ili akaoge ile ukoma. Angĩkorwo matiatambũrĩte nĩ kũrĩ Ngai nĩ mamenyeire hau. Kama hawakuwa wamemtambua kuna Mungu walijulia pale. Nĩ tondũ matũrĩte monete mũndũ wĩna mambo magĩcoka kuona mũndũ wa thĩna ta Kana. Ni kwa sababu waliishi kumuona mtu mwenye ukoma lakini wakamuona aking'aa kama mtoto. Thutha wa gwĩka ũrĩa erwo nĩ mũnabii wa Ngai. Baada ya kutenda jinsi alipoambiwa na ule nabii wa Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Na kuguo kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩra atĩ Ngai waku nĩ amenyekage harĩa hothe wathiĩ. Neno la leo ni kukuelezea Mungu wako na ajulikane mahala popote unapoenda. Mwathani arogocwo. Amen. Ndiĩ kana no warĩrĩrie Ngai waku ũngĩkora andũ maremetwo mekũrora nakũ kana megwĩka atĩa me mathĩna-inĩ. Siwezi jua ama unaweza mkiri Mungu wako wakati umekuta watu wameshindwa watafanya nini. Kana ũtukanaga nao kwĩna thĩna ũcio. Ama wewe hukumbana ama wewe huingia katikati yao na kusema shida zenye wanakili. No nĩ wega kũmenya atĩ wewe mũrũgamĩrĩri wa Yesu Kristo. Lakini ni vema kujua wewe ni mwakilishi wa Yesu Kristo. Na wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ hinya. Na unamwamini Mungu aliye na nguvu. Na kuguo ũkaragia ũhoro wa Ngai. Na ni vizuri kunena mambo ya Mungu. Harĩa hothe wathiĩ. Mahala popote ambapo unapoenda. No ũkamũrutagĩra wĩira wa maũndũ marĩa agwĩkĩire. Na unakiri jinsi ya mambo ambayo Mungu amekutenda. Mwathani arogocwo. Amen. Maita maingĩ ta Kristiano nĩ tũgĩaga na nganja na Ngai witũ. Mara nyingi sisi kama Wakristo sisi huwa na tashwishi katika mambo yetu. Tondũ tũranagiru nĩ ekũhoteke. Tunaanza kuwa na zile daitu yale itawezekana. No nĩ wega gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ahotaga. Na ni vizuri kuamini kuwa Mungu wetu yuwaweza. Na ũkĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa Ngai. Na ukimwelezea mwenzio hali ya Mungu, ũkambagĩrĩra kũmuonia ũrĩa ahotete maũndũ maku mothe. Unatangulia kwa kumuelezea jinsi Mungu amekutendea wewe mwenyewe. Nginya hau kinyĩte ndĩna maomwe witũ ndagĩte ũndũ akĩrũgamia Ngai anamwĩkĩra. Ni kwa sababu mahala tumefika kila mmoja wetu analo lile jambo la kukiri jinsi Mungu amemtendea. Weta wĩira kama ushuhuda ũngĩtũma mũndũ ũngĩ oke thĩinĩ etĩkie Ngai ũcio. Ya kuwezesha mtu mwingine huko nje aweze kuja ili atendewe jinsi umetendewa. Na nĩndĩraroraga nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma Ngai witũ amenyekane. Alikuwa anaangalia ni mambo yapi yanaweza fanya Mungu wetu ajulikane. Nĩ kũmũgathĩrĩria, ni kumkiri na mawĩra marĩa tũrutaga. Na katika zile shuhuda ambazo tunashuhudia, tũheagwo wĩira gĩthomo-inĩ tũgakirora ũguo. Tunapewa shuhuda kanisani tunanyamaza. No kariganĩrwo na gũkorwo wĩ muoyo nĩ ũndũ mũnene mũno Ngai agwĩkĩire. Lakini tunasahau hata kuwa uhai ni jambo kuu ambalo Mungu amekutenda. Kuanzia wiki Monday ukamĩrĩkia nginya Sunday kwa guoko kwa Ngai. Kuanzishia wiki kutoka Monday mpaka Sunday inakuwa ni mkono wa Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba no guoko kwa Ngai. Kula, kunywa na pia kuwa na mavazi ambayo umejivika siku ya leo ni mkono wa Mungu. Na kuguo tũngĩaga kuona wĩira ona mũnini thĩinĩ witũ, tusipoona shuhuda kila dogo tu hivi ndani mwetu, Ngai ũrĩa wĩtwĩtĩkĩtie no age kũmenyeka ona nĩ arĩa matamũĩ. Mungu ambaye tumemwamini anaweza kosa hata kujulikana na wenye hawamjui. Tondũ ona ithuĩ tũtiramenya wega kana nĩ Ngai ũtwĩkĩire kana tiwe. Kwa sababu hata sisi wenyewe hatuelewi ni kama ni Mungu ametutenda ama sio yeye. Na kuguo ndũrĩ gũtũma Ngai witũ amenyekane mũno tũta Kristiano nĩ kwaragia ũhoro wake. Kwa hivyo lile jambo litafanya Mungu wetu aeleweke ama ajulikane zaidi ni kunena hii mambo yake na gũsapoti ũndũ ũcio na mawĩko marĩa twĩkĩire na kutilia maanani ambacho Mungu ametutenda. Mwathani arogocwo. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩronaga ũtũmaga Ngai witũ tũmwarĩrĩria kũrĩa tũrathiĩ. Jambo lingine lenye nasema tunafanya tunene Mungu mahala tunapoenda nĩ gũkorwo wĩna ũcamba na Ngai waku. Ni kuwa na ule ujasiri na Mungu wako. Have confidence with your God. Kukaa na ule ujasiri katika Mungu. Kũmenya Ngai wakwa nĩ ekaga noguo nĩguo njũĩ. Kujua ati Mungu wangu yuwatenda na vile ndivyo najua. Tarĩu situation ĩrĩa tũrĩ ta kanitha witũ twaga gwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhe mabati o mao
tutiri hete tukamona. Kama sisi katika kanisa katika hii hali yetu tusipoamini kuwa Mungu atatupa mabati hatutapata kamwe. Mungu atwale mbele megukoro metikitie ni thitiari maratuona ithu twambe twitikie ati nyumba ino nituragita thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Wale wenye watakili ya kuwa ati tutajenga ni sisi wenyewe, sio wenye wanatuona huko nje. Tondu tithwe mbele gukoro twi thini wa tutoyo andu manakorwo kuona Ngai akamekira. Kwa sababu sisi sio wa kwanza kuwa katika hili hali, mbali kuna wao ambao Mungu amewatenda. So we should have confidence with our God. Tunastahili kuwa na ile na ujasiri na Mungu wetu kwamba tukimwomba atatutenda. No kirira mundu ucio ngihoro wa Ngai ukamwira hey ndari situation ine na kihoya Ngai kimwitikia na kitikira. Na ukielezea mwenzio utamwelezea kuwa kuna wakati nilikuwa katika ile hali na nikamwomba Mungu na akanitendea. Wewe ndagite pesa cia gutwara mwana wakwa cukuru ngitikia Ngai na Ngai akiheana pesa icio. Kuna wakati hata sikuwa na ile school fees lakini nikamwomba Mungu wangu na akanipa na nikalipa school fees. Wewe mwana wakwa ale cukuru na tukihoya Ngai na mwana wakwa agirikia cukuru. Na kuna wakati mtoto wangu alikuwa shuleni na nikamwomba Mungu na mtoto wangu akamalizia shule. Mungu wira wa mbere wa kwariria Ngai wewe naguo. Hivyo shuhuda ya kwanza ya kumtetea huyu Mungu ni wewe ambaye unayo. Tiare orere acio kumera na wira uria withini waku. Wenye utawaelezea katika ile shuhuda ambayo Mungu amekutendea. Mwathani arogocwo. Amen. He mundu ungewagire confidence na Ngai wake. Kuna mtu mwenye alikuwa na ile evidence ama ujasiri na ule Mungu wake. Na kimenya ningutambulithia Ngai thini wa bururi uyu. Na akasema mimi nitamtambulisha Mungu katika hii nchi. Na akenda kwa Elija. Naye alikuwa anaitwa Elija. Endelea kwa hoetwo Ngai cia Baali. Wakati kulikuwa kumeomba miungu. Na akendio Ngai uria ubatie kuhoyo ni uria uturaga muoyo. Na alikuwa anamjua Mungu ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu ambaye anaishi. Na riria metanire makithondeka igongona igere. Wakati waliitana wakaunda dhabihu mbili. Kiugo kia Ngai gitwiraga mwaki wacinire igongona ria Elija. Neno la Mungu linatuelezea kwamba dhabihu lililochomwa ni lile la Elija. Na no tuthome kiugo kiu thini 1 Kings 18:32-42. Katika First King Wafalme wa kwanza 18 mstari ni wa chapter number 18 verse 32-40. 32 and 40. First King chapter 18 32-40. The Bible says, and he used the stones to rebuild the Lord's altar. Then he dug a trench around the altar large enough to hold about three columns. 33. He piled wood on the altar, cut the wood into pieces, and laid the pieces on the wood. Then he said, fill 4 large jugs with water and pour the water over the offering and the wood. After they are done this, 34, he said, do the same thing again. And when they were finished, he said, now do it at that time. So they did as he said. And the water ran around the altar and even overflowed the trench. 36. At the customary time for offerings, the evening sacrifice, Elijah the prophet walked up to the altar and prayed, O Lord, God of Abraham, Isaac, and Jacob, prove today that you are God in Israel and that I am your servant. Prove that I have done all this at your command. 37. O Lord, answer me so these people will know that you, O Lord, are God, and that you have brought them back to yourself. 38. Immediately the fire of the Lord flies down from heaven and burn up the young food, the wood, the stone, and the dust. It even licked up all the water in the ditch. 39. And when the people saw it, they fell on their faces and cried out, the Lord is God, the Lord is God. 40. Then Elijah commanded, says all the prophets of Baal, don't let a single one escape. So the people seized them all, and Elijah took them down to the Kishon Valley and killed them there. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni mwe thutha wa maundu macio kuhanika. Tumesikia baada ya yale yote kutendeka,
kigongona kia Elijah after kuheari dhabihu la Elijah wakati lilichomeka, andu ale no maigire ati nimetikia ni kuri Ngai. Wale ndio walikiri ya kwamba kunaye Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Koguo Elijah ni ari na confidence na Ngai wake. So Elijah alikuwa na yule uhakika na Mungu wake. Ati Ngai no rituma mwaki. Ati Mungu atautuma moto. Ona mariki uguo akimatoria. Hata wakiwa wengi vile akawashinda. Tondu ya Ngai uri uturaga muoyo. Kwa sababu alimuomba Mungu aishie. Mwathani arogocwo. Amen. Twari oro wa ugie na confidence na Ngai waku ati uria uraria niguo na niguo kuri. Uwe na ujasiri kwa Mungu wako ati vile unavyonena ni kweli. Mungu wako anatenda. Ati Mungu anatenda. Mwathani arogocwo. Amen. Undu ucio ungi point number 3, praying and encouraging each other. Ati kuomba na kupeana nguvu kwa mtu na mwingine. Kuhoyanira, kuombeana na kumaniriria na pia kuhimizana. Tika ndio wako na mundu uritwo ni hinya. Sijui ama umemkuta mtu ambaye amepotezwa na nguvu. Mwathani arogocwo. Amen. Tiu waneka ati ukorete mundu utari na uritwo ni hinya. Sijui ulifanya nini wakati ulimkuta mtu ambaye amepotezwa na nguvu. Kana wikiraga thini wa thina ucio mukambia kuina rwimbo rumwe. Amba wewe uingia katika ile shida na mnaanza kukiri ile shida moja. No ubatie kumuhoera tondu nduramenya Ngai uria kuhoya ni kinya angikondu. Lakini una sababu unastahili kuomba ni kwa sababu unajua ule Mungu ambaye utamuomba atafanya jambo. Ubatie kumumiriria ni tondu Ngai uria gukuhuthira umumiriria riumuriria riake titari ya mundu. Ni kwa sababu unastahili kumuhimiza ni kwa sababu ambaye Mungu utamlilia muhimize. Himizo lake sio kama la mwanadamu. Mwathani arogocwo. Amen. Na macio nimo maundu maria tubatie gwika na zile ndio jambo ambazo tunastahili kufanya makureka Ngai witu amenyekane ya kuacha Mungu wetu ajulikane. Koguo hao kuhoro wa kuruta wira kwa jambo la kushuhudia ni twirutanirie ikugathiriria Ngai witu na mawira. Tunastahili kumkiri huyu Mungu kwa njia ya shuhuda. Uria Ngai waku anagwikira ucio niguo wira. Jinsi ambavyo Mungu wako amekutendea ile ndio shuhuda. Uria waneyonera na maitho maku andu aria angi magikirwo ucio niguo wira. Jinsi umeona watu wengine wakitendewa ile ni shuhuda. Na tungiaga kuruta wira wa Ngai aria matamwendio makikiuga atia. Na tusiposhuhudia jinsi ya Mungu waje hawamjui sijui waseme nini. Koguo tureke Ngai witu amenyekane. Acha tuache Mungu wetu ajulikane. Mawira-ini maitu katika kazini, thini wa family citu, familiani mwetu, ona thini wa matura maria turaikara, na pia katika mahala tunakaa. Reke Ngai uria tutungataga amenyekane. Wacha Mungu ambaye tunamtumikia ajulikane vema. Na tumwitikie ati no twirire mundu Ngai ucio na mwikire maundu mega. Na tuamini ati tukielezea wengine kuhusu huyu Mungu wetu atatenda mema. Mwathani arogocwo. Mungu wetu asifiwe. Mimi ndite uhoro wa kugathiriria Ngai muno. Yeye anapenda ile jinsi ya kukiri kuhusu Mungu. Na ndihuthagia kaundu kau. Na yeye huwa hatilii ati ni vepesi ile jambo. Ni tondu mundu no arute wira wa Ngai wake. Kwa sababu mtu anaweza shuhudia jinsi ya Mungu wake. No teithie mundu ungi uma hatikaini. Na isaidie mtu mwingine ambaye alikuwa kwenye shida. Na nitirikana muthenya umwe ndathoma kanitha wa Restoration. Anakumbuka siku moja alikuwa anashiriki Restoration. Na dada mmoja akasimama akasema nimepata kazi mara 3. Na moiretu mwakioro kama na ashingate nionete wira maita 3. No akiuga we acagurite guthie cukuru hakuhi na hao muthii. Lakini akasema ati yeye amechagua kwenda shule yenye iko karibu na kwao nyumbani. Na ilikuwa ni ushuhuda. Na wale oida. No gwitu muthii he muiretu wahikitio waimite Bomet. Lakini kwao nyumbani kuna msichana alikuwa ameoleka kwao, alikuwa ametoka Bomet. Alikuwa ametoka shule tu au umeshukuru. Kwa hivyo nilikuwa naona hata kulima inamshida, kulisha ng'ombe inamshida. Hata niona gate una kurima kureithia ng'ombe gutiri undu wahotaga. Lakini alikuwa amepita vizuri sana. No ni ahetokete wega muno. Na vile nilisikia hiyo ushuhuda nikarudi nyumbani. Na rĩrĩa aiguire wĩra ũcio agĩcoka mũciĩ, nikamwambia kuna dada fulani alikuwa anashuhudia alipata shule 3 ambazo ziko na vacancy. Na akimwira ohoro wĩgie mundu arutaga wĩra ohoro wĩgie ni kuri na thukuru 3. Na akimwira thini tukimwira akijulia ati ruge kaje na mwana kimwira mwana tagakugie nikakunyitira. Na akamuulizia nitafanyaje kwa kuhusu mtoto, akamwambia mtoto asikusumbue ila kushikilia. Ukoria wira na ugathie tene tondu skuli yo nijo iroka gotene. Enda uulizie kazi na uende mapema kwa sababu ile shule ilikuwa inaraukiwa mapema. No Ngai ni mwega athirio etwo. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu alienda tu
na Tondũ akachukuliwa. arĩ mũhetũku wega mũno. Ni kwa sababu alikuwa amepita Sasa vizuri. unaona ushuhuda wenye ulitolewa kanisa ulikuwa umekusudiwa mtu mwingine mwenye alikuwa nyumbani. Unaona ate wĩra ũrĩa warutĩtwo kanitha ndwarĩ wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ warĩ kũu, warĩ wa mũndũ ũngĩ watarĩ kuo. Na niĩ ngĩũkua ngĩũtwara mũciĩ. Naye akaubeba ule ushuhuda na akaupeleka nyumbani. Nataka kusema hadi wa leo huyo msichana ni mwalimu na aliajiriwa na serikali. Arenda kuga atĩ kinya ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio nĩ mwarimũ na nĩandĩkirwo nĩ Kutoka thirikari. hiyo siku hajaacha hiyo kazi. Kuma mũthenya ũcio ndarĩ atiga wĩra Na ni ũcio. miaka mingi, karibu miaka 10. Na nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ mĩaka makĩria ma 10. Kwa hivyo usipuuze kuinua Mungu wako pahali popote ulipo. Ũguo ndũkanahũthie kũgathĩrĩria Ngai waku o harĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Reke Ngai waku amenyekane ũrĩa ekĩte. Wacha Mungu wako na ajulikane jinsi ametenda. Tondũ wa gũteithia mũndũ wĩ hau. Ni kwa sababu unaweza saidia mtu ambaye yuko hapo. Ta ũrĩa mũirĩtu ũyũ ahonokirie Naamani. Kama jinsi yule mwanadada alimuokoa Naaman Kuma mũrimũ wa mangũ. kutoka katika yule ugonjwa Na ukoma. ũgĩthira biũ. Na ukaisha na ukaisha. Na Naamani na mbũtũ yake Na Naaman na ile jeshi lake magĩtambũra atĩ nĩ kũrĩ Ngai wakamtambua eti kuna Mungu wa Isiraeli wa wana wa Israeli wĩkaga na ũhotaga. ambaye hutenda na anaweza. Ũngĩiga ikũkũrũka hau verse 15. Ukiendelea katika ule mstari wa 15 araiga nĩ arutire wĩra akiuga atĩ Ngai wa Isiraeli nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. ati alishuhudia na kusema Mungu wa Israeli ndiye yule Mungu wa ukweli. Mwathani arogocwo. Amen. Ona korwo waga kũnyita maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Hata kama unaweza kosa kushika mambo mengi siku ya leo, reke Ngai waku amenyekanage wega wacha Mungu wako na ajulikane harĩa leo hothe hathi ambapo umeenda. ndũgakiragĩre mawĩko ma Ngai marĩa agwĩkĩire. Usinyamazie matendo ya Mungu ambayo amekutendea. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ kwaria ũhoro wa Ngai Kwa sababu kunena mambo ya Mungu kwĩna bata mũno. ina ile ni ya maana zaidi. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai aromũrathima. Mungu awabariki na amwĩke wega. na watende mema.